początku nagrywał, nie będzie to oprywał. Nie, a ja to co? Niechcący, wiesz co, niechcący zrobiłem tak, że nie nagrywamy tego filmiku, więc będzie od początku. Uż. Ty, a moglibyśmy zrobić jakiś serwer w sieci lokalnej? Jak niby? Tak, żeby było tak 1 plus 1. Niby Ale jak dobra, serwer dobra, mam nie. zrobić? Dobra, wszystko jest dobrze tutaj. Tylko, że ja trochę durnie wyglądam. Bo Kurde, to ja tam rzucam. Co? Nie, rzuciłem do nich po prostu. Mam Dobra, zrobić ja sieć mam lokalną. Dobra, ja mam w opieku. Mam ci zrobić sieć lokalną, rozumiem. Nie. Nie, nic nie rób. Okej. Nagrywamy na tym, ustal się koło skrzynki kreski. Ale błagam, tylko się tak nie drzwijmy, nawet jak nas dodają, wszyscy lecą na mnie, nie drzyj się tak. A okej? mnie też dodają zawsze. Tylko mnie. Kurde! Na tą arenę 4 znowu. A ja znalazłem tajemne wejście do ich zamku. Dobra, ale chodź tutaj, na tą arenę 4, które tu będziemy nagrywać, które tam. Nie, dzięki. Czemu? Ty, no, mogę ci przesłać frapsa, tylko nie mam nawet znanego wydawcy. Ty, albo wiesz co zrobimy? Co? Ty nagrywaj tam, a ja będę się nawalał tu. Co? Tak! A, to jest mój. No, O, jest na CDP, szybko nagrywaj. nie, muszę dla 2 minuty i 59 sekund. A i będziemy się nawalać, wiesz? Niech to Za 2 minuty. Dobra. Ja jestem w Blue, a ty? Ja byłem w Red zawsze. Wy macie tajemne wejście. U siebie. Red. Znowu Red. No i co? No to nagrywamy za te 2 minuty, tak? Tak. I Tylko ile... błagam, żeby nie było takich fuk. Żeby po prostu... Ale Widzisz, później jak się skończą 2 minuty, skończy się